¿Un caballo? Sí. Cuando los llame, van a tener que hacer el sonido de un animal. Pero no de cualquier animal. Tiene que ser de un animal que comience con la letra de su nombre o de su apellido. Por ejemplo, yo soy Tatiana. Pues conté que hay tortuga. No, tortuga no hace sonido. Ah, un toro. Te hace uno mu. No hace mu el toro. Entonces, ¿cómo hace el toro? Sí. ¡Au! Ah. Eso como asno, ¿cierto? Ah, un mico, ahora sí. Runak. El sapo. Es que a mí me encanta que le ponen un empeño al sonido. Así. Miau. ¿Cierto? Eso. ¿Qué va a hacer la rata? Ay, sí, ¿quién hizo el sonido? Ese.